Hai, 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 hai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Cholinai, cholinai. Hana hana bo rijaknai. TSF choba cholinai. Cholinai, cholinai. TSF choba cholinai. Cholinai, cholinai. TSF choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hana hana bo rijaknai. Rijaknai, rijaknai. Hana gherao khaijaknai. Khaijaknai, khaijaknai. Swbaiwi rijaknai. Rijaknai, rijaknai. Chini borokno phiyok de. Phiyok de, phiyok de. Yakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Yakhe choba cholinai. Cholinai, cholinai. BJP dalal huchiyar. Huchiyar, huchiyar. Thokai chanai rok huchiyar. Huchiyar. Hai, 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 hai. Jonojati gundagiri khainai rok bo hai, hai. Hai, hai, hai. Tamoni himale ani bwsai borok drug chao. He bwrwi burung burung tuo, bwrwi bebsa khaio, sidi bebsa khaio borok, he nonglai chalai hopong sapong, erekani borok nobo saya, kono nobo kebo nobo saya, borok sao Mann Ki Baat, Mann Ki Baat. Mann Ki Baat khaikhe tamo police rok saimaya wngna nang. Police rokno naharwi meeting khaidi chwngbo accept khaio. Tamo chwng khai accept khaiya tongna ba. Joto si khailai tongo hwnkhe ba. Hwnkhe aboni bagwino chwngbo ma thangkha. Borok si pal pal khaiwi nunglai tongo, chalai. Hambai norok joto media rokno tini watwi pamphai chwngno cover khaima bagwi tini o jaga phai manjak phaikha chini joto 26 Asrambari tei chini Khowai district ni leaders rok jotono belai khe hambai. Tini omo haino chwng tini simi ya tini bai saltam je robbar ni chwng raisingwi tongo je administration je police prashason bai tamni bagwi romjakha chwng abono chwngbo inquiry khai tongo. Karon chini o jaga chini o din o kono Tipra Mothani kono program kwrwi. Jodi tongo khe chini o program ni phan thanti hai kheno abo hai chwng ekta asa nani. Kintu abo hai kono incident kwrwi abo hai salo. Hingke chwngbo belai no obak nangkha je chini para hamchaini borok rokno haino khet gristi khai tongnai hoirani borok rokno romwi tongmani no chwngbo belai no khorok bihimkha, bahai khe abo romjak baikha. Hingke je borok rok mai bo tongnai, mai ali phui tongnai rokno rombaikha, dugan ri tongnai rombaikha. Hingke omo hai khe political ni kaisa dige ni pressure bai omo hai khe kaisa sadharan public rok romnani abo to chwngbo soiwi manya. Hingke aboni bagwino chwng chini para amchaini borok chwng joto tabuk kam samung khaimani jora. Sapung kosto khai yakni horo thumani jora. Photok satok police nogo thang yakni doga boi sosaio borokni mukri nosto wngo. Abo to chwng soi manani ya. Tabuk tongma hai Tripura o extremist zero kwrwi kha, nirmul hinwi borok rok clear khai rikha. Tamni bagwi photok satok thang yakni para amchaio bolong borok naitokni naitokna kok ba. Ar bolong borokno treat khaima khe tabuk tamni bagwi chini khoroktham borokno tabuk 3 din ni police remand wngna nang. Aboni bagwi chwng bono belai khe selengo, chwng bono ninda khaio, chwng totally condemn khaio. Aboni bagwi chwng bono soi manya. Chwng chini party ni high level bo kok salainai, chini party ni founder member sanai, chini minister bo kok salainai, omo chwng soi manya. Je BJP Tipra Motha chini alliance partner, kunu somoi mohai clash wngya, bahai khe wngya manya. Kintu omo boni mentality, boni uansukmung tongo, o din ni salo borok planning khainai. Mann Ki Baat, Pradhan Mantri ki Mann Ki Baat, usuk din, usuk bosor wngkha, 11 bosor wngkha, boni kunu dino single bada khai, kebo bada khaiya. Pradhan Mantri Mann Ki Baat samani as a Indian ni Prime Minister hisabe sao. Bo BJP ni Prime Minister hinwi saya. Amo khe chwng selengo boni je chikon mentality, je narrow mentality bai borok je khai tongmani. Chwng tabuk chini borok rok bai kok sawi tongo. Omo hai jora borok tamo khai tang, chini para amchaiya achugwi political khainani lama se naitugwi tongo. Chwng selengo abono. Amo bai chwng totally condemn khaio. Chwng abono, amo hai jahate chini para amchai tangthun, chini parani je borok rok, chini amchaini je borok rok, kaham khe saimankha borokni je mentality, borok tamo khai tong, norokno clear khe sai mano. Tabuk tamo wngwi tong, je statement boni je comment rogo nai naidi, para amchaini borok rok joto dopha bai tongo, dophani hamkraini bagwi tongo, chwng abono asa khaio. Jahate borok je khai tongmani tabuk je romwi tongma 30 jonni sadharon borok parani nilibili tongnai borokno je 30 jonni against o borok je false allegation riwi akheno je kwbangma article je political ni phan bai kwbangma article thepawi je Bharat ni Songbidan ni je article tongmano dawi akheno je power mane use khai tongmani, misuse khai tongmani, abono chwng selengo, aboni jobab chwng joto rinai, chini joto Tipra Motha High Command, chini je joto leader kok salainai, chini halok borok bai tongwi thangnani, abo chini kotor kok ya. Chwng BJP bai Tipra Motha tongmani karono BJP ni guardian hisabe chwng tongo. BJP no kwrak khai songchai twina bagwi chwng phan riwi tongo. Chini dabi no mannani bagwi, ar chini dabi no borok 1.5 bosor dhore riya wngwi tongo. Chwng aborokni phaisingo chwng naharsinai, chwng tei halok no kaham tonnani chwng kotor ya. Chini dopha no, chini amchaini borok rok no, chini hamkrai no, chini sri sri thangwi thangnani lama no mwthangna bagwi chini naharmung. Chwng jokhon politics dirgho bosor, hajar hajar bosor chai thangnani, 10 bosor, 20 bosor chai thangnani ya. Chwng naio chini dopharok mwthangjaknai, chini dopharokno safety nani, tei chini amchaio kaham khe tonnani, tei buini ayangni borokrok phainairokno chwng chinno tokhainani. Abono chajak wngwi borok chwngno kok ba advantage naiwi mankha na, chwng abono kiriwi tongya, chwng khaiwi thanai, dophani kok sawino chwng tini power o phaio, dophani kok sawino thanai, je tongsak lama tongsak dophani bagwi kok. Tabuk le tamo saka je nai. Chief Minister nije phaiya khe saka je mung kwlaiman jotono romdi. Chief Minister khe ki BJP ni simi Chief Minister? Amo chwng abono selengo. Chief Minister khe transparent babe jotono bagwi as a Chief Minister equivalent jotono treat ma khainai. Amogwi je active wngo Khwaini hoiten treatment khai phainai borok rokno je patient rok Khwai jora se thanani kwlaiya, haiphano Khwai jora thangwi borok thangya thangya hinwi kiphil phainai borok rokno teisa jor khaiya khe Agartala ri rohorkha chini Chief Minister sao hinwi. Abo chwngno chini kwbangma kaham kaham media transparently babe kabui babe khai tongnai media rok chwngno information ri tongo, kwbangma public no information ri tongo, kwbangma government employee no chwngno information ri tongo, chwngno jordar khaiwi chi GB o case no sajakna bagwi tlangwi thango. Je Jonojati Morcha rok moidan maya tongmani para amchaio amai khe chini borok no haino khai jaga mannai. Chwng abono jaga chini public rok riglak, chwngbo selengo, aro o dino chini Tipra Motha bai BJP ni kunu mane o je conflict ni kunu kok thaisi phaiya. Aboni bagwi borok je mohai khe advantage nawi Mann Ki Baat no phwnangwi je Tiprasa rokno ba chini amchaino je tola khiklai naimani chwng abono kaham khe samano, chwng aboni bagwi chwng bwskang dino chini para amchaini borok bai, chini je 26 Asram ni borok bai, je chini high level rok bai chwng salai chwng bwskangni yapri sajaknai. Tini je choba khe mung chini high level bai kok salaima pore chwng decision naharjaknai. Chwng chini saichung bai sini chwng khaiya. Chini high level chini authority tongo, chini founder tongo, chini joto bai chok kok sama pore chwng continue rok khainai tam khainai chwng norokno saklaijaknai.